Merhaba sevgili olmuş çocuk ailesi. Bugün yine harika bir gün ve ben Ayşe yepyeni bir macerayla karşınızdayım. Umarım siz de benim kadar heyecanlısınızdır. Bilginin ve eğlencenin bir arada olduğu olmuş çocuk kanalımızda her zaman olduğu gibi yine çok ilginç bir konuyu ele alacağız. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın ki her yeni maceramızdan ilk siz haberdar olun ve hiçbir eğlenceli anı kaçırmayın. Unutmayın, sizin destekleriniz sayesinde daha fazla bilgiye ulaşabiliyor, daha çok eğlenceli video hazırlayabiliyoruz. Ben Ayşe. Bugün sizlerle birlikte doğanın en büyük ve en güzel mucizelerinden birini, yani etrafımızdaki o yemyeşil ağaçların, rengarenk çiçeklerin ve lezzetli meyvelerin nasıl büyüdüğünü keşfedeceğiz. Çevremizdeki o minik tohumlar nasıl oluyor da kocaman bir ağaca ya da mis kokulu bir çiçeğe dönüşüyor? Bu büyüleyici süreç nasıl işliyor? Bitkiler yaşamak ve büyümek için nelere ihtiyaç duyuyorlar? Onlar da bizim gibi yemek yiyorlar mı, su içiyorlar mı, uyuyorlar mı? Bu soruların cevaplarını merak ediyor musunuz? Gelin bu gizemli soruların peşine düşelim ve bitkilerin büyülü dünyasına doğru harika bir yolculuk yapalım. Hazır mısınız? O zaman kemerlerinizi bağlayın çünkü bitkilerin sırlarını çözmeye gidiyoruz. Sevgili çocuklar, hiç düşündünüz mü? Neden bazı yerler yemyeşil ormanlarla kaplıyken bazı yerlerde sadece minik otlar ya da hiç bitki yetişmiyor? Ya da evinizdeki saksı çiçeğinin her gün biraz daha büyüdüğünü fark ettiniz mi? İşte bu, bitkilerin inanılmaz dünyasının bir parçası. Etrafımızda gördüğümüz o devasa ağaçlar, mis kokulu güller, hatta yediğimiz lezzetli domatesler ve salatalıklar bile hepsi küçücük bir başlangıçtan, bir tohumdan geliyor. Bu gerçekten de doğanın bize sunduğu en büyük ve en şaşırtıcı mucizelerden biri. Bir sihirbazlık gösterisi gibi değil mi? Minik bir tohum düşünün, toprağın altında saklı, küçücük bir hazine gibi. Bu tohumun içinde büyüyüp kocaman bir bitki olacak her şey gizlidir. Ama bu gizemli gücün ortaya çıkması için bazı özel şartlar gerekiyor. Tıpkı bir bebeğin büyümesi için anne ve babasının ona bakması, beslemesi gibi, tohumların da büyümesi için özel bakıma ve çevresel koşullara ihtiyacı var. Bitkiler de tıpkı biz insanlar gibi yaşamak ve büyümek için bazı temel ihtiyaçlara sahiptirler. Ama onların ihtiyaçları bizimkilerden biraz farklıdır. Biz yemek yeriz, su içeriz ve uyuruz. Bitkiler de bunlara benzer şeyler yapar ama kendi yöntemleriyle. Onlar topraktan beslenir, güneşten enerji alır ve suyu da kökleriyle emerler. Bitkiler aslında dünyanın en eski ve en önemli canlılarından bazılarıdır. Onlar olmasaydı biz de olamazdık. Çünkü nefes aldığımız oksijeni onlar üretir, yediğimiz yiyeceklerin temelini onlar oluşturur. Yani bitkiler sadece güzel görünmekle kalmaz, aynı zamanda hayatımızı da mümkün kılarlar. Bu yüzden bitkilerin nasıl büyüdüğünü anlamak, aslında hayatın nasıl işlediğini anlamanın ilk adımlarından biridir. Şimdi bu muhteşem büyüme yolculuğunun her adımını tek tek inceleyeceğiz. Onların bu sessiz ama güçlü dünyasına derinlemesine bir dalış yapacağız. Bu yolculukta güneşin, suyun ve toprağın bitkiler için ne kadar önemli olduğunu göreceğiz. Bitkilerin bizden ne kadar farklı olduğunu ama aynı zamanda ne kadar da benzer olduğunu fark edeceğiz. Onlar da canlı, onlar da büyür, gelişir ve bazen de çiçek açıp meyve verirler. Haydi o zaman bitkilerin bu gizemli dünyasının kapılarını aralayalım ve onların büyüme sırlarını çözmeye başlayalım. Bu yolculukta bol bol sürprizler ve ilginç bilgiler bizi bekliyor olacak. Unutmayın, doğa her zaman bize öğretecek yeni bir şeyler sunar ve bitkiler de bu öğretmenlerden sadece biri. Onların hikayesi aslında yaşamın ta kendisidir. Bitkilerin bu harika macerasında bize katılmaya hazır mısınız? Hadi başlayalım. Peki, bir bitki nasıl büyümeye başlar? Her şey minik bir tohumla başlar, tıpkı bizim bebeklikten yetişkinliğe doğru büyümemiz gibi. Tohum, bitkinin uyuyan halidir diyebiliriz. İçinde küçücük bir bitki taslağı ve bu taslağın ilk büyümesi için gerekli olan besinler bulunur. Sanki küçük bir sandıkta saklı bir hazine gibi. Bu tohumun uyanması için 3 şeye ihtiyacı var: su, uygun sıcaklık ve hava. Tohum toprağa düştüğünde ya da biz onu ektiğimizde önce su emer. Su, tohumun içindeki besinleri yumuşatır ve bitkinin uyanmasını sağlar. Sonra da eğer hava yeterince sıcaksa tohumun içindeki minik bitki uyanır ve ilk kökü aşağıya doğru, yani toprağa doğru uzatmaya başlar.
Kök, bitkinin çapa gibidir. Hem bitkiyi toprağa sabitler hem de topraktan su ve mineralleri emer. Tohumun içindeki besin bitmeni yakın, kökler görev başına geçer ve bitkiyi beslemeye başlar. Bir süre sonra da minik bir filiz, yani bitkinin ilk yaprakları toprağın üstüne doğru, güneşe doğru uzanır. İşte bu ana çimlenme diyoruz. Siz de evde fasulye ya da mercimek ekerek bu mucizeye şahit olabilirsiniz. Bir pamuğun arasına biraz fasulye koyun, ıslatın ve bekleyin. Birkaç gün sonra ne göreceksiniz dersiniz? Minik kökler ve filizler. Bitki topraktan çıktıktan sonra onun en büyük dostu kim oluyor dersiniz? Tabii ki güneş. Güneş, bitkiler için tıpkı bizim için yemek gibi bir enerji kaynağıdır. Bitkiler, yapraklarında bulunan özel bir madde sayesinde güneş ışığını yakalayabilirler. Bu maddeye klorofil denir ve bitkilere o güzel yeşil rengini veren de odur. Klorofil, güneş ışığını bir enerjiye dönüştürür ve bu enerjiyle bitki kendi yemeğini yapar. Biz buna fotosentez diyoruz. Fotosentez, bitkilerin adeta kendi mutfağıdır. Güneşten gelen ışığı, topraktan aldığı suyu ve havadan aldığı karbondioksit gazını birleştirerek kendi besinlerini ve bizim nefes almamızı sağlayan oksijeni üretirler. Evet, doğru duydunuz. Bitkiler, havayı temizleyen, bize hayat veren, oksijeni üreten gerçek kahramanlardır. Bu yüzden ormanlar dünyanın akciğerleri gibidir. Bitkiler büyüdükçe daha fazla yaprak çıkarırlar. Her yaprak bir güneş paneli gibidir ve daha fazla güneş enerjisi yakalamaya çalışır. Yapraklar aynı zamanda bitkinin nefes aldığı yerlerdir. Karbondioksiti alıp oksijen verirler. Bir de gövdesi vardır, değil mi? Gövde bitkiyi dik tutar ve köklerden emilen suyu ve besinleri yapraklara taşır. Tıpkı bizim damarlarımızdaki kanın vücudumuza besin taşıması gibi. Gövde ayrıca yapraklarda üretilen besinleri de bitkinin diğer kısımlara, örneğin köklere veya meyvelere taşır. Peki toprak ne işe yarıyor? Toprak bitkilerin yuvasıdır. Köklerin tutunmasını sağlar ve bitkinin ihtiyacı olan suyu ve mineralleri barındırır. Toprak aynı zamanda bitkiye destek olur. Fırtınalarda ya da rüzgarda devrilmesini engeller. Toprağın içindeki minik canlılar, solucanlar ve mikroplar da çok önemlidir. Onlar toprağı havalandırır ve bitki için besinleri hazırlar. Yani toprak sadece çamurdan ibaret değildir. O da canlı bir dünyadır. Bitkiler büyürken bazen çiçek açarlar. Çiçekler bitkilerin güzellikleridir ama aslında çok daha önemli bir görevi vardır. Yeni tohumlar yapmak. Arılar ve kelebekler gibi minik dostlarımız çiçekler arasındaki polenleri taşıyarak bitkilerin çoğalmasına yardımcı olurlar. Bu sürece tozlaşma denir. Tozlaşma sayesinde çiçekler meyvelere dönüşür ve bu meyvelerin içinde de yeni tohumlar oluşur. İşte bu yeni tohumlar da tekrar toprağa düşüp uygun şartları bulduğunda yeni bir bitki olarak büyümeye başlar. Bu doğanın bitmeyen bir döngüsüdür. Bitkiler bizim için sadece güzel bir görüntüden ibaret değildirler. Onlar gezegenimizin en önemli canlılarıdır. Bize yiyecek sağlarlar, havayı temizlerler, yağmur yağmasına yardımcı olurlar ve birçok hayvanın evi olurlar. Yani bitkiler olmadan hayatımız çok zor olurdu. Hatta belki de hiç olmazdı. Bu yüzden bitkilere iyi bakmalı, onları korumalıyız. Çevremizdeki bitkileri gözlemlemek, onlarla ilgili kitaplar okumak, hatta bir tohum ekip büyümesini izlemek hem çok eğlenceli hem de çok öğreticidir. Unutmayın, her bitkinin kendi hikayesi vardır ve her biri ayrı bir mucizedir. Onların büyüme sırları aslında hayatın sırlarıdır. İşte gördünüz mü sevgili çocuklar, küçücük bir tohumun nasıl da kocaman bir bitkiye dönüştüğünü. Bu gerçekten de harika bir serüven, değil mi? Bitkiler tıpkı bizler gibi büyümek için belirli şeylere ihtiyaç duyarlar. Güneş ışığı, su, hava ve besinler. Güneş onlara enerji verir, su yaşam kaynağıdır, hava nefes almalarını sağlar ve toprak da onlara hem yuva olur hem de gerekli mineralleri sunar. Bu dört element bir araya geldiğinde doğanın en muhteşem gösterisi başlar. Bir tohum filizlenir, kök salar, gövde uzatır, yapraklar açar ve bazen de rengarenk çiçeklerle veya lezzetli meyvelerle bizi selamlar. Bu süreçte her bir parçanın, yani köklerin, gövdenin ve yaprakların ne kadar önemli görevleri olduğunu da öğrendik. Kökler bitkiyi toprağa bağlar ve suyu çeker. Gövde bitkiyi ayakta tutar ve yapraklar ise güneş ışığını kullanarak bitkinin kendi yemeğini yapmasını sağlar. Fotosentez adını verdiğimiz bu sihirli süreç sayesinde bitkiler sadece kendileri için değil, tüm canlılar için oksijen üretirler. Yani her bir bitki aslında bizim için de birer hayat kaynağıdır. Nefes aldığımız havayı temizleyen, yediğimiz birçok yiyeceğin ana kaynağı olan bitkiler gezegenimiz için vazgeçilmezdir. Onlar olmasaydı dünya çok farklı bir yer olurdu, belki de hiç yaşam olmazdı.
Bu yüzden bitkilere iyi bakmak, onları korumak ve etrafımızdaki yeşilliğe değer vermek çok önemlidir. Onlar bizim sessiz dostlarımız ve dünyamızın en değerli hazineleridir. Şimdi dışarı çıktığınızda bir ağaca, bir çiçeğe ya da bir ot yığınına baktığınızda artık onların sadece orada duran şeyler olmadığını bileceksiniz. Onların da bir yaşam döngüsü var, onlar da büyüyor, gelişiyor ve bize çok şeyler sunuyorlar. Belki de bir gün siz de kendi bitkinizi yetiştirir, onun büyüme serüvenine yakından şahit olursunuz. Kim bilir, belki de geleceğin en iyi botanikçisi yani bitki bilimcisi siz olursunuz. Unutmayın, doğa her zaman keşfedilmeyi bekleyen sırlardır ve her bir bitki bu sırların minik bir parçasıdır. Onları sevin, onlara iyi bakın ve onların büyülü dünyasını her zaman merak etmeye devam edin. Evet sevgili Nolmuş Çocuk dostları, bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım bitkilerin nasıl büyüdüğünü öğrenmek sizin için çok keyifli ve öğretici olmuştur. Birlikte doğanın bu harika sırlarından birini çözdük. Artık bir bitki gördüğünüzde onun sadece bir yeşillik olmadığını, arkasında ne kadar büyük bir yaşam mücadelesi ve mucizevi bir büyüme hikayesi olduğunu bileceksiniz. Unutmayın, Nolmuş Çocuk kanalımız her zaman merakınızı gidermek, size yeni bilgiler öğretmek ve en önemlisi eğlenirken öğrenmenizi sağlamak için burada. Bilimden tarihe, farklı kültürlerden doğanın gizemlerine kadar pek çok konuda yeni maceralar için takipte kalın. Gelecek videolarımızda da yine çok ilginç konularla karşınızda olacağız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Böylece yeni videolarımızdan anında haberdar olabilirsiniz ve Nolmuş Çocuk ailesinin bir parçası olarak hiçbir macerayı kaçırmazsınız. Yorumlar kısmına en sevdiğiniz bitkiyi yazmayı da ihmal etmeyin ya da evde bir bitki yetiştirmeyi denerseniz bize deneyimlerinizi anlatın, sizinle sohbet etmeyi çok seviyorum. Bir sonraki merak dolu macerada görüşmek üzere, kendinize çok iyi bakın, doğayı sevin ve her zaman meraklı kalın. Hoşça kalın.